Thông thái giá, bạn bị phía trong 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 bộ rương bà ông chân mà ní. Chế phí xe trong bộ nẹ đại miên sạch thiết trẻ thay chứa mùi nâng bà ông. Bông phong bà gót chứa bàn chứa phai. Rương rô bó bà ông thông mẹ và nạ vì xe chân mà ní. Đại công nâng khăn ông vật chân bà chô tàn à ràm. Nâng mùi rì dạ trong cõi ní. Miên bà kết tình niêm lập bây lập bàn khăn. Nâng khăn ông nụ có miên mía tam chanh chứa tràn. Trong bộ bà ông nâng tông lập bấy cho nén chứa niên ní. ស្របពេលដែលមន្ត្រីតែច្រណែននោះទេខ្លះទៀតព្យាយាមរកកំហុសនិងដើម្បីចាប់ទៅលើកំហុសរបស់ព្រះអង្គស្របនៅក្នុងពេលថ្មីថ្មីនេះដូចជាការធ្លាប់ទៅនិមន្តទៅប្រទេសឥណ្ឌារបស់ព្រះអង្គដែលឡើងនៅលើភ្នំតកកនៅពេលនោះផងដែរជីពររបស់ព្រះអង្គមានសភាពស្ដើងក៏បានជួលឲ្យគេយកមកពាក់ដែលមានជីវរនៅខាងក្នុងដើម្បីការពារមិនឲ្យត្រជាក់ ពីព្រោះថានៅក្នុងខេត្តត្រជាប្រទេសផ្សេងៗនៅពេលដែលព្រះសង្ឃនិមន្តទៅគឺគេតែងតែធ្វើបែបនេះពីព្រោះថាបើមនុស្សមិនស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ឲ្យក្រាស់ក្រាស់នោះទេអាចប្រឈមមុខជាមួយនឹងករណីកាំងបេះដូងឬក៏រហូតដល់អាចបាត់បង់ជីវិតជាដើមពីព្រោះថានៅពេលដែលធ្លាក់ព្រិលម្ដងម្ដងគឺអាកាសធាតុស្ថិតនៅក្រោមដកសូន រហូតដល់មានដកម្ភៃក៏មានដែរនៅក្នុងតំបន់មួយចំនួនដូច្នេះបើសិនជាមនុស្សទូទៅមិនស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ឲ្យក្រាស់ក្រាស់នោះទេអាចប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ដកអាយុជីវិតយ៉ាងណាមិញបុគ្គលមួយចំនួនដឹងយ៉ាងច្បាស់អំពីរឿងនេះប៉ុន្តែនៅតែព្យាយាមដាក់បន្ទោសនិងក៏មិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះចាប់កំហុសព្រះអង្គដើម្បីផ្ចាញ់ ផ្ចាយជាមួយនឹងព្រះអង្គធម្មវណ្ណវិស័យច័ន្ទមនីដោយជាអាយុរបស់ព្រះអង្គជាដើមកាលពីមន្ទីរធម្មការនិងសាសនាខេត្តកំពង់ឆ្នាំងលោកប្រកាសឲ្យព្រះអង្គមានប្រជញ្ញៈ23-8ប្រវត្តិសាស្ត្រស្រាប់តែនៅពេលថ្មីៗនេះលេខចេញនៅប៉ាសពតមួយអាយុព្រះអង្គបែរជាកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1969សកម្មភាពមួយនេះ ធ្វើឲ្យបុគ្គលមួយចំនួនដេកមិនលក់បកមិនលហើយការទុកមិនសុខចិត្តចំពោះរឿងនេះនៅតែបន្តជជែកវែកញែកទន្ទឹមនឹងគ្នានេះផងដែរក៏យើងមកស្ដាប់លោកឆោមឆាយាទាំងអស់គ្នាលោកវិភាកនិងក៏ដូចជាមានប្រសាសន៍ចំចំចំពោះរឿងនេះមុននឹងស្ដាប់សូមមេត្តាកុំភ្លេចជួយ Subscribe និង Like ដើម្បីទទួលបាននូវព័ត៌មានថ្មីៗបន្ថែមទៀតថ្ងៃដែលខ្ញុំបានទៅខាងកុំលោហើយក៏ក្នុងនោះអ្វីដែលខ្ញុំបានឃើញគឺចាប់អារម្មណ៍លោកមានសទ្ធាលោកមានអារម្មណ៍ស្វាគមន៍ជាមួយនឹងបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទឃើញណាប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំបានមើលប្រភេទរបស់លោកនៅពេលដែលលោកទេសនាដែលថ្ងៃហ្នឹងទេណាថ្ងៃដែលខ្ញុំបានទៅហ្នឹង មើលទៅប្រភេទរបស់លោកហាក់បីដូចជាលោកមានអារម្មណ៍មួយគឺមានគេថាការទទួលខុសត្រូវហុំហើយក៏មានសម្ពាធខ្លះណាមានសម្ពាធខ្លះរឿងនេះហើយដែលខ្ញុំបានបារម្ភនៅទីណាបារម្ភពីអ្វីដែលមានសម្ពាធខាងក្រៅអ្វីដែលខ្ញុំបានចាប់អារម្មណ៍នៅការទេសនារបស់លោក สังกัดบอกลูกลูกนั่นเป็นสังกัดท่าปีชนะตีนั่งลูกนั่งในบนเต้าลูกนั่งบนเต้าหายเต้าก็หาคารอเพียบสงบสงัดเรียนโซ่มาต่อลูกเต้าชุดลงนั่งไอ้เด็กเห็นไหมน้องลูกโดยสาธาลูกเรียนสังกัดตีชนะนั่นคือ จะแต่ปีวันนี้วะรอดปีแต่ลูกติสนาลูกจะแต่ปีวันนี้เอาไอ้บางคนจะสลายคณีจะสามปีคณีมาจะสลายขมาก็ชลุคณียังเต้ารวมมิดไอ้บานจ้าเราเอาเชียงมีสเต้าไอ้จะมาโนลูกจะแต่มีอวัดนายน้องดอกปูนเชียงจะออกคณีดอกบางคนจะปวดออกคณีไอ้ลูกไอ้ เอาเยื่อนั่งสลายตึกได้สลายกับตีเชียนเนี่ยนะบ่าเจ็ดดาวรวมเนี่ยเจ็ดสลายว่าทั่วไปนี้สมบัติบ่าเยื่อแต่โดนตาลูกบ่าซอลไอ้นั่งโอ้ลูกคือลูกเมียกาบ่าร้อม
hai có trong ao diên tổng học nia nó cứ che sờ lạnh nia che sam kia nia cầm áo chụp nia nó nung chìm ba con ai đi chơi là được khơi thả lúc che miên sao để ca nay nó bảo ban đào diên tổng học nia nó đòi lúc ban tổ tu là quần miên khla ông pi ca đi côn đòi ông miên mu là than ấy từ lơ lô ấy chân lúc che là bảo róm ra cái bàn che sập để sang để ca bảo lô tụ thả quần ní mình miên hết mình miên à khâu này thì miên đây thả quạt sạt trẻ ọt miên cam piu niu ọt miên ca xoay rô thọ vào cho ấy thì đấy lục trong một chuyện là năng được đó mà lục luôn ấy nó còn lục mình tay mà khô sam piu niu nó bây rô phải cháy mà cò sáng chuyện đây ấy được thì còn là lục miên ca tập một cách đừng thứ đừng cò sáng hai co lục rô miên sang thì ca chân thì bằng hai này nó chu chỉ buồn biến chu chỉ đầm nặng theo miên piêu niêu tỷ để phút bao sát thế này miên sự thiệt chia sẻ chuẩn ấy đầm bay nâng vô và chay nâng và thuộc sình xê nâng vô tới và kiên luôn đầm bay chu luôn nó có càng tỏ sáng chết đầy nâng phải chết đầy nâng nâng hay đào hai miên miên buồn miên khá lịch lư anh chân tâu rồi còn luôn bà róm tha cầm oi nực kinh tha cái nạn cảm ca cái đấy lộ cái đấy quan cái đấy miên cô cùng nó trong bà nơi phải chay cho họ nên thế nát bà ấy lúc còn miên sang đại ca đấy thà tôi chỉ miên sang đại ca môn để khi bà thọ xong lên nữa thà phải chay nữa tôi chỉ cột hơi đấy bà phải chay cột hơi từ mồm nữa bà chỉ cột đại hơi qua cái score thế nát score là qua thì lộ miên sang đại ca chân hơi lộ miền sang thì cá thà roi là nghĩa lục tai được chúng chuột nghĩa đầm bay chỉ chơi nghĩa nếu cá nghĩa mặt ngay được vừa bọn đang đập chay cái đây chẳng hề cá cá lan cái đây bồ lục khai tăng pi quả lan tăng pi bát lan bát lộc bò bát lộc bò bò ôn micro nãy đang chơi nó lục miền sang thì cá ngay sao là tết có lon tao đó bao tập pi mơn chiêng nét tiền đang chơi tao quan mà nó chiêng pi mơn là tiền á nó riêng trong bôn tiên là mô nó cứ ọt mà nó lô nó sờ bọc hồ bụt bờ sắt chơi tập vọt là bây chụp vào phẹo lô nó tế ọt ọt đó lấy tiền chẳng thế vì chỉ bức tích cá hay vì chỉ hẹt cá đài chơi một nước thay vì cá miên mòn chẳng thế thế ná hay có ở vấy đài chứ bà tao khơi toàn một nền nó cứ dô miên quân là thoa dô miên sơ là thoa dô miên ca hàm cua à chia sài hay miên cua bóng nó là o đó chiên miên tập phung hay mình trông vào bánh đăng tê lô đăng lư đăng squa mấy là khăn ông quân là chạy đấy anh á chạy nên lô có bán đăng tiên ta bị xe tới kênh nên lô có đăng tiên thì tiết lô nẹ sạch đạp khi bán đăng chạy đăng o ôi lô nẹ sạch đạp với hai trăm dưỡng để chê cái nìa trăm dưỡng xong rồi nìa cái nìa để biến áp bà lô nẹ để trông cá sạch đạp nâu tì xin à bọn lô ngày nâng ta với nè khi bán trông sạch đạp nâu cá tì xin à lô có lòng mò clip có lòng mò nâng đôi chia ngày nâng hạ bị đôi chia hổ quát bọn lô à rõm là bọn lô đôi chỉ khóc lại tí bị sạc lại để tiền á bà thầy bên sạc hai bị phiền khi bà bắt đầu từ lưới sầm lên nha tiền á phải xa phải nhà phải chơi cái tiền tích rồi sang rupee hiệp mình chia sầm khang với của ma thì để tiền á rồi rupee hiệp nó cứ từ đại tế để với đại lâm xa để khi bà trong ở trên mình bàn tù bán cứ sầm sang cả thà bỏ lỗ cả tì sna bỏ lỗ nó ngay để khi bán tới phải cùng lỗ này để tiền á để cả tì sna này cứ tu tâu cái tiền tụ tập bên ngoài mà đẹp thế này thì nó là phụ đồ tấu một tiền đấy hay có đôi chia mà không chỉ phụ đồ tặng óc đấy phụ đồ sờ lánh hay có chưa lớp của Phật Sasana này thì nó và chẳng chỉ mà triếm hay có đầm bay nâng nghiệp chọn cả chạy chun đòn lộ nét để bày mật chia sai này thì nó và sân và sầm lên và hụt hiệp nâng bìa vì mình smart nên mình lên thế bằng ôn chỉ sai ở thó để sai để sai thá khi mà hoạt màn cắt to eo xa thì điểm vì ngày sau đó ngày sau tới trong càng gì gọi thôi cá
xả là bò này tiền nát bà bạn đi cứ chia ca lộc lang rồi bao lộc thom chạy già đẹp quan chủ môi nâng prang thom mẹ và nạ về say chăn mà ní đại công nâng không vật chăn bà chô tà nà ram